Hello. Ako yan. Lapit na. Wala. Lapit na. Sunday na. December 3. Lapit na birthday niya. Tatanda ka na. Ano lang. Bate. Happy birthday. Tapos study hard. Tapos yun. Good luck. Alam ko naman, kaya mo yan. Kaya, ayos. Sana dyan mo mga friends mo. Kaya, okay. Basta ingat ka lagi. Tapos, thank you sa, memories na sa atin. Kaya, ayos na yun. Basta ingat ka na lang lagi. Tapos, gusto nga pala kurot mo. Kahit ko mong mangurot. Ikaw lang may kurot na gano'n. Kaya, ingat lagi. Ano ba? Happy birthday, and wish you many more birthdays to come. Lagi kang mag-smile. Tapos, oo nga. Tapos, eto si Derico. Batiin mo si Bennett, happy birthday. Hello, happy birthday. Yun, happy birthday daw. Sige, bye-bye, and many more birthdays to come, and wish you good health, and be healthy pa. Ay, Bye-bye. pinatay ko na.